Mataram. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Nabagatoder swagatom. Swagatom, swagatom. Nabagatoder swagatom. Swagatom, swagatom. Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. JP Nadda zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Manik Saha zindabad. Zindabad, zindabad. Rajiv Bhattacharya zindabad. Zindabad, zindabad. Bikash Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Tapas Bhatta zindabad. Zindabad, zindabad. Dharmendra Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Birendra Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Ang tini obono sana naio, ang Tipra Motha khaimani 2022 thanai ADC Bidhan Sabha nirbachon ang Tipra Mothani vote rwkha. Tai tabuk ang aboni bagwi ang party yakarkha, tamoni bagwi hinkhe je BJP ni samung kaham tangwi tongma nugwi, chini Narendra Modi ji ni belai samung kaham tangma nugwi, tai develop khai tongma nugwi, ang abono hamjagwino ang tini BJP o samil wngo. Belai belai hambai. Ang aswk kok saya, aswkno hambai. Nini simung kisa rwdi. Ang khe Jompui Koloibari bisini, ani mung khe Songkona Debbarma. Hambai. Aswk. Ta bo party o happaikha tabuk? Ang IPFT tongmani, kwcham committee ni vice president. Tini IPFT ni yakarwi jotto tini surrender khlainai rok angni jogajog ni madhyome no chwng tini eksathe Narendra Modi ni yak romwi ebong state ni level jara leader tongnai, bongni yak romwi chwng yapri baksa khe chini jati no develop khlaina bagwi no chwng tini BJP o ma hapai. Bwswk family tubui nwng join khaibaikha BJP o? 113 voter chini tinta party miliwi, CPM khe single voter ya family tongo, tei bad baki Motha dolni chwng tinoro join khai. Na IPFT ni se bwswk family tubui phaikha? IPFT ni noi voter se, Motha ni kwbang. Emne nwng IPFT o bo podo tongmani ba? Ang agi vice president tongmani. Nini sinimung ba? Romanath Debbarma, Takarjala. Mothani khoroksa. Joto media rokno, joto sangbadik rokno dibor kaham. Tini chwng chini Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo Golaghati Community Hall o tini kaisa joining program. O joining program phai manjak phaikha chini state committee ni vice president, tei chini ujani bwskangni thanai MLA kwcham, tei bwskango tei wngkha bachanai chini bhai Himani Debbarma, tei MDC Bidyut Debbarma, tei ujani district ni president, jonojati ni president, tei joto chini karjokorta, tini Narendra Modi ji ni 9 bosor purti upolokhe tini je kaisa pandani bising thai kaiwi tini 215 voter tini bibhinno dol yakarwi tini chini BJP dolo phaiwi borok thansa khai samung tangna bai borok jotono chwngbai phaibaikha. Agami dino teibo phainai joto media rok norok saimano, dui ek dini bisingo teibo kotor kotor samung kotor kotor norok nuknai. Bwskango 2024 ni Lok Sabha ni nirbachono o duita seat chwng Narendra Modi jino upohar ri tongo, tei bwskangni Lok Sabha o chini priyo Pradhan Mantri Narendra Modi ni netritwo teisa no teisa Bharat borsho o BJP sarkar khai tongo. Belai belai hambai. Tini bwswk family hai khe ba, bwswk jona tini joining khlaikha? 66 family ni 213 voter tini borok bibhinno dol yakarwi tini BJP o borok chwngbai samil wngkha. Bo party ni yakarwi phainai joining khlaikha? IPFT tongo, Motha, Tripura Motha tongo, tei bibhinno dol ni tongo. Miliwi tini 213 voter phaiwi chwngbai samil wngkha. Tini bo thaio oro joining khlaijagwi tong? Golaghati ni, tini Golaghati community hall o. Belai belai hambai joto media rok.